The third baby parakeet is finally here, so tiny, so full of life. ついに3羽目のセキセイインコのヒナが誕生しました。こんなに小さいのに、もう命の輝きでいっぱいです。Look at the proud parents, mommy smile, feeding each chick with care. 毎日が小さな奇跡です。羽が伸び、色が鮮やかになり、鳴き声が力強くなっていく。成長はあっという間。Every day brings a miracle, new feathers, brighter colors, stronger chirps. この小さな命が羽ばたく日まで一緒に見守りませんか？フォローして奇跡の瞬間を見逃さないでください。Let's cheer for this little one as it begins life's journey. Follow to see the magic unfold, one tiny wing at a time. Don't blink, by they grow so fast. Happy watching. Thank you.